Chers amis, chers paroissiens, tout d'abord, encore une fois, mo souet zot une bonne fête de Pâques. Mo espere ki mem dan se moman difisil, kot nou finn selebre Pak dan not manier, kot nou bizin res lakaz, ki zot finn viv bann bon moman, bann moman for dan lafami. Alor, zordi, lindi, le 13 avril, nou lir dan Levanzil Sin Matie, sapit 28, verse 8 a 15. Kan sa anz la inn dir avek Marie Madeleine e lot Marie ki Zezi finn resisite, li pa isi, zot sorti toutswit dan tonbo, leker ranpli ar lafreyer, e zot ti dan enn gran lazwa anmemtan. Zot galope pou al anons sa nouvel la bann disip. Ala ki Zezi vinn devan zot e li dir zot, "Shalom." Zot koste ar li, zot trap so lipie e zot ador li. Zezi dir zot, "Pa gagn per, al dir mo bann frer ek mo bann ser, al Galile, laba zot pou trouv mwa." Letan bann fam ti pe ale lor semin, detrwa gard retourn dan lavil e rakont bann sef pret tou seki finn pase. Bann sef pret ek bann ansien tom dakor pou donn enn gro som lamone bann gard e dir zot, zot bizin dir ki bann disip sa boug la finn vinn kokin so lekor dan lanwit, letan zot ti pe dormi. Si gouverner aprann sa, nou pou kapav konvink li pou ki zot pa gagn problem. Bann gard pran larzan e fer exakteman dapre bann instriksion ki zot finn gagne. Koumsamem sa zistwar la finn fane parmi bann Zwif ziska zordi. Anou aklam sa bonn nouvel la. Mes frères et sœurs, tout d'abord, mo anvi dir zot mersi pou zot atansion, zot prezans e sirtou zot lekout de la parol pandan se tan de karem. Mersi pou zot fidelite sirtou. Mo gagn boukou bann bon temwagnaz pou dir ki zot finn apresie sa moman la, sirtou avek le konfinnman. Normalman, sa lemision la, mo fer li tou le lane pandan le karem e a Pak, mo arete, parski se Radio Plus ki finn koumans sa, il y a plusieurs années, omwin mintnan 8 an omwin, depi ki mo fer sa lemision la. Me a la demann de pa mal parmi zot, mo repran sa refleksion la, e tan ki nou pou ena le konfinnman, zis pou kapav akonpagn zot pandan sa tan difisil la. E apartir de zordi, le 13 avril, nou pou viv seki nou apel loktav paskal. Alor, li bon ki nou kone, oktav, se enn mo latin ki ve dir wit. Savedir, se apartir dimans de Pak ziska dimans prosin, sa wit zour la. Sa ki nou dir oktav paskal, wit zour. Donk, zordi, Levanzil pe montre nou ki manier Marie Madeleine e lot Marie, ki manier zot inn al dan tonbo e ki mesaz zot finn gagne. Dan zot laper, dan zot dekourazman, dan zot sitiasion kot zot ti pe trakase, e zot gagn bon nouvel, li finn resisite, li pa isi. Al anons sa bann frer ou bann ser. Alor, nou kapav, apre sa tan de karem, nou kapav larg lekor. Nou kapav, kouma dir, nou dir, be asterla, Pak fini, karem inn fini, asterla, bon, nou pa pou kontigne met laparol, nou pa pou kontigne fer zefor. E mo panse ki sa Levanzil la, li invit nou vinn kontigne. Kontigne, kom Marie Madeleine, kom lot Marie, a reste atase a la personn de Zezi. E se sa ki bien inportan. E zot pou realize ki, si zot lir dan laparol de sak zour, zot pou trouve ki bann premie lektir pandan kelke zour, li pou sur les Actes des Apôtres. Savedir sa bann zapot ki ti kapon, anou pa per pou dir lemo, zot ti per, zot ti anferm zot. E kan zot inn aprann avek Marie Madeleine e lot Marie, e kan Pier ek Zan finn al dan tonbo, zot finn realize ki Zezi vivan. E apartir de la, zot finn met zot an aksion. Se pou sa ki nou dir Actes des Apôtres, aksion bann zapot. Donk zot finn kontigne, kontigne apre la rezireksion de Zezi, kontigne temwagn de Zezi. E dayer, tou seki zot pou fer, zot pou fer li o non de Zezi. Nou pou trouv sa ofiramezir ki nou avanse. Alor, pou nou konpran sa, mo anvi rakont enn ti zistwar ki enn zour Per Jacky David ti rakont mwa. E mo anvi repartaz sa avek zot. Se zistwar sa bourik ki ti sarye Zezi kan li ti rant dan Zerizalem. Zot rapel sa, Zedi Sin. Alor, kan Zezi finn resisite dimans Pak, donk lindi, bourik pe marse partou. Li pe ale, pe marse, li pe fer so ti letour. Li rant dan bazar, e kan li rant dan bazar, tou dimoun get li traver, tou pouse li, "Ale, ale, ale, ki to fer la?" Alor, li trouv sa drol, li dir, "Me kifer dimoun, ki mo pe fer zot koumsa la?" Li ale, li kontigne, li mars, marse, li ariv kot enn lafarmasi, e sirtou dan enn tan difisil, li trouv bann pe fer lake pou aste bann medikaman. E bann dimoun ankor, kan li pase, bann la get li ankor, bann la dir li, "Ta, ki to fer la? Ale, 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 ale," zot pous li ankor. Li koumans poz li kestion. Li dir, "Me ki pe arive la? Kifer zot pe pous mwa?" Li koumans reflesi e li dir, "Pa fer nanye, kitfwa bann dimoun la, zot fatige, zot malad, depi lontan pe debout la, akoz pou zot gagn zot medikaman, akoz sa, zot pe agase, zot pe pous mwa." Alor, li kontign so larout, li ale, li ale, li marse. E la, li al kot enn sipermarse parey, li trouv enn pake dimoun. Li dir, "Bann la pou pous mwa ankor la, les mo fer letour." Alor, li pas par deryer, li pas lot kote, kouma li pas lot kote, sa enn kou la bann lapolis ki aret li. Bann lapolis dir li, "Ki ou fer la?" Zot pous li. Tou bann lapolis vini fons lor li, ale. Alor la, li koumans poz li ankor kestion. E la, li rant lakaz, li get mama bourik. Li dir mama bourik, "E mama, kifer bann la pous mwa sa kantite la? Ki mo'nn fer koumsa?" Mama bourik reflesi, dir li, "Mo piti, vwala ki arive kan ou aret sarye Zezi. Kan ou aret met Zezi lor ou ledo, ou sarye li, ala ki ariv ou." Alor, reflesi lor sa zistwar la e bonn kontiniasion, bon kouraz e mo swet zot enn bonn zourne e kontigne, kouma nou dir, kouma Pe Loran kontan dir, manz ar li e nou pou sorti vinker.